פיין, אונז האלטן דא דף י"ח עמוד א', I'm sorry די distractions, גייען מיר אם ירצה השם מאכן א ברית, די אייבערשטער העלפן בזמנו, און די אייבערשטער העלפן מיר לערנען יעצט זאל זיין א זכות פאר מיין זון זאל זוכה זיין, זוכה זיין באמת מאכן ברית מיט די אייבערשטער א גאנץ לעבן, און כשם שיכנס לברית כן יכנס לתורה זכות למעשים טובים געזונטהייט. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא אינמיטן די שמועס מיט רבי חנינא בן תרדיון, מען האט נעכטן געזען אז רבי חנינא בן תרדיון איז איז די בשעת עס איז געווען די שעת השמד און די רוימים האבן נישט געלאזט לערנען, איז ער האט געוואוסט קלאר וואס ער טוט, און ער האט און איז זיך געזעצט מיט א ספר תורה, מיר גיימיר יעצט זען די מער detail, אבער so מען האט אים איינגעשפארט צוזאמען מיט רבי אלעזר בן פרטא, רבי אלעזר בן פרטא האט געהאט פינף קלאגעס, און למעשה איז פטור געווארן פון אלע וואס זיי געווען ממש ניסים ביי יעדע איינס איז געשען א נס, ער האט זיך ארויסגעדרייט פון די גאנצע מעשה, און גראדע ווען מען האט אים געפרעגט ער האט געהאט יא ער האט געהאט תורה מיט מיט אנדערע זאכן, איז ער האט פארקערט ער האט געגעבן א משמעות אז ער האט נישט געלערנט, יא ער האט געזאגט מדהא ליכא און נמי ליכא, ר' חנינא בן תרדיון האט מען געזען מען האט אים געפרעגט צו ער לערנט האט ער געזאגט יא, כאשר צוני השם אלהי, ער איז געווען unapologetic, ער איז געווען להדיא אזוי in your face, און מען האט אים געהארגעט, אים מיט זיין ווייב האט מען געהארגעט, און זיין טאכטער האט מען אריינגעלייגט אין א כיבוש של זונות. באלד זעהן מער details וועגן איר אויכעט. זאגט די הייליגע גמרא תנא רבנן כשחלה רבי יוסי בן קיסמא. נו. אה. okay, so לאמיר זעהן. תנא רבנן כשחלה רבי יוסי בן קיסמא הלך רבי חנינא בן תרדיון לבקרו. ווען רבי יוסי בן קיסמא איז קראנק געווארן איז רבי חנינא בן תרדיון געגאנגען מבקר חולה זיין. אמר לו, חנינא אחי, אי אתה יודע, שאם איז מן השמים המליכוהו. דו ווייסט נישט אז דער government, וואס וואס רייצט דיך מיט דער government? די רוימים זענען פון הימל, זענען פון הימל האט מען גוזר געווען אז זיי זאלן טון וואס זיי טוען, זעסט דאך אז זיי זיי האבן חרוב געמאכט די בית המקדש און דאס קען מען נישט טון אליין, מענטשן קוקן אן, ס'איז דא א political, האבן א political perspective אויף וואס גייט פאר אויף די וועלט, מען קוקט אן די וועלט פון א political perspective, איז דעמאלטס נבוכדנצר האט חרוב געמאכט די בית המקדש, כורש האט געבויט די בית המקדש, אויב מען קוקט אן פון א געטליכע פערספעקטיוו איז נישטא אזא זאך, קיינער קען נישט חרוב מאכן די בית המקדש, אויב איינער מאכט חרוב די בית המקדש איז ווייל ער האט א mandate, יעצט קען זיין די mandate איז נישט געשמאק, אבער דאס איז א mandate, איז אויב אזוי טארסט דיך נישט רייצן מיט אים, פארקערט ער לאזט נישט לערנען ער באהאלט דיך אין א corner, וואס טשעפעסטו? שהחריבו את ביתו ושרפו את היכלו והרגו את חסידיו ואבדו את טובו ועדיין קיימת. און פון הימל וויל מען דאס זאל זיין, איז ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה, און מקיל קולות ברבים ספר תורך מונח לך בחיקך, איז וואס, דו האסט נישט קיין רעכט, בעצם ס'איז א טענה אויף אים, איז אין הימל, מ'זעט ווי זיי גיסן אידיש בלוט, און זיי האבן חרוב געמאכט די בית המקדש, און פון הימל לאזט מען דאס צו, איז אויב אזוי, אזוי איז די רצון השם. און whatever it is דארפסטו in kind, דו דארפסט respond ן צו דעם in kind. און ממילא דו האסט נישט קיין רעכט צו זיצן אזוי און מקיל זיין קולות ברבים. אמר לו מן השמים ירחמו. רבי יוחנן האט אלעדינגס געזאגט די אייבערשטער העלפן. און דאס איז א classic שב classic. אמר לו אני אומר לך דברים של טעם. איך רעד צו די זאך. ואתה אומר מן השמים ירחמו. איך האב גערעדט צו די זאך. איך זאג, און וואס זאגסטו? וואס ענטפערסטו מיך? די אייבערשטער העלפן. ענטפער מיך ווי א מענטש, יא? וואס מיינט דאס די אייבערשטער וועט העלפן? די אייבערשטער העלפן איז בעצם זיך ארויסגעדרייט. עד היום הזה, יא. איז איינער זאגט דברים של טעם? ניין, מן השמים, אויב מן השמים, איך האב דיך אריינגענומען אין חשבון די מן השמים ירחמו. און פון הימל זעט מען אז מען וויל נישט אזא הנהגה. על כל פנים ס'איז א גזירה, ס'איז א שעת השמד. איז פיין. זאגט רבי יוסי בן קיסמא טמא אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר תורה באש. איז די מיט די ספר תורה גייט מען פארברענען צוזאמען. אמר. איז וואס וואס די אנדערע חכמים האבן געטון. זיך באהאלטן און נישט לערנען, נישט נישט להדיא, נישט מאכן התגרות באומות, יא נישט נישט ס'איז שעת השמד, ס'איז אין אזא צייט, רוב האבן נישט געלערנט, די עשרה הרוגי מלכות רבי חנינא בן תרדיון איז איינער פון זיי, spoiler alert, די גמרא האט שוין גע spoil ט, איז רבי חנינא בן תרדיון, די עשרה הרוגי מלכות זענען רבי עקיבא וחביריו, וואס זיי זענען מענטשן וואס האבן בכלל נישט אנגענומען דעם מהלך, זיי האבן געפיפטן, ס'איז געווען פאפיס, ס'איז געווען אנדערע, וואס זיי האבן געווען חכמי ישראל וואס זיי האבן געהאלטן אז מען טאר נישט, יא מען דארף מען דארף טאקע, אזוי ווי רבי יוסי בן קיסמא זאגט, ס'איז א אנדערע מהלך. אמר לו, רבי מה אני לך עולם הבא? וואס איז זיין עולם הבא האב איך כאטש יא? אמר לו, כלום מעשה בא לידך, האסט עפעס א מעשה וואס דו זאלסט deserve ן עולם הבא פאר דעם? איז מורא'דיג. יא, ער איז מקהיל קהילות ברבים, האט א ספר תורה, נאר רבי יוסי בן קיסמא האלט לכאורה אז דאס איז נישט קיין פארקערט, קען זיין דאס איז א טענה. זאגט ער, אמר לו, משל פורים נתחלפה לי במשל צדקה וחילקתם לעניים. אז ער האט געהאט פארשידענע געלטער אויסגעמישט צוזאמען, וואס זענען געווען זיין געלט מיט צדקה געלט, און ער האט אוועקגעגעבן זיין אייגענע געלט פאר פאר די עניים. אמר לו אם כן, מחלקך יהא חלקי ומגורלך יהא גורלי, פארקערט, אז א מענטש וואס טוט אזא זאך, אז דו דו געסט אוועק פון דיין געלט, ביסט מוותר אויף דיין געלט, דו געסט צדקה, איז אויב אזוי זאל איך זוכה זיין צוזאמען מיט דיך אין עולם הבא. אמרו לו היו מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמא. והלכו כל גדולי רומי לקברו והספידוהו הספד גדול. זענען גדולי רומי געגאנגען אים מספיד זיין, זעסטו קענסטו דא זען אז די רומי האבן גוט געוואוסט אלע חכמי ישראל ווי זייער sympathy זענען, יא זיי זענען געווען גאנץ גוט informed, און ס'איז געווען, ס'איז געווען, יא די גדולי רומי זענען נישט געגאנגען צו, זיי האבן געוואוסט ווי צו גיין. בחזרתם מצאו רבי חנינא בן תרדיון שיושב ועוסק בתורה ומקהיל קהילות ברבים וספר תורה מונח בחיקו. אויפן וועג צוריק פון די לוויה, די אלע גדולי רומי זענען געגאנגען, זיי האבן געזען רבי חנינא בן תרדיון זיצן און לערנען תורה. הביאו וכרכוהו בספר תורה, מען האט גענומען דעם ספר תורה, מען האט עס ארומגעוויקלט ארום רבי חנינא בן תרדיון, והקיפוהו בחבלי זמורות, געלייגט אסאך האלץ, twigs, והציתו את האור, און מען האט אנגעצינדן די פייער, והביאו ספוגין של צמר, זיי האבן גענומען וואל, ושרום במים, עס געווייקט אין וואסער, והניחום על ליבו, און זיי האבן עס געלייגט אויף זיין הארץ, וואס וועט עס אויפטון? אז ס'איז א barrier, די וואסער וועט זיין א barrier, און ממילא עס וועט אים נישט לאזן זיך פארברענען, עס וועט prolong ען זיין suffering. כדי שלא תצא נשמתו מהרה. אמרה לו בתו, אז זיין טאכטער וואס מען האט איר, מען האט איר נישט גוזר געווען למיתה, אבער זי איז אויך געווען איינגעשפארט מיט אים, אבא, אראך בכך, ווי קען איך דיך זען? ווי קען איך זען אז דו ביסט אין אזא שווערע מצב? ס'איז אזוי שווער, ווי קען זיין אז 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 דו וואס ביסט דיך מוסר נפש געווען פאר תורה, זו תורה וזו שכרה, כאילו ווי קען ווי קען מען זען אזא זאך? אמר לה, איז אזוי, אלמלא אני נשרפתי לבדי, ווען מ'הרג'ט מיך ווען אליין, היה הדבר קשה לי. עכשיו שאני נשרף וספר תורה עמי, איז מי מבקש עלבונה של תורה יבקש עלבוני. אז דער וואס דער אייבערשטער וואס ער האט זיך נוקם זיין פאר די כבוד פון די תורה, איז ער וועט זיך אויך נוקם זיין פאר מיך. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה אתה רואה? איז מורא'דיג. זאגט ער. וואס איז פשט פון דעם אז די גמרא זעט אויס juxtaposes רבי יוסי בן קיסמא'ס מיתה מיט זיין אייגענע, יא. אזוי ווי ער האט אים protected אזוי ווי אדער politically אדער רוחניות'דיג און ווען ער יא, ס'איז אינטערעסאנט, איך בין מסכים. אדער ווען ער זאגט מגורלך יהא גורלי איז בעצם רבי יוסי בן קיסמא האט האט זיי האט זיי צוזאמגעלייגט אין איין category, איך ווייס נישט. איז אמרו לו תלמידיו מה אתה רואה. איז די שאלה איז, תוס' פרעגט, ווער זאגט ער זעט anything? זאגט תוס' ס'איז געווען פשוט, ס'איז געווען פשוט אז אז ער האט געזען, הפלא'דיגע תוס', ס'איז געווען פשוט, ער זעט מלאכים, עפעס זעט ער, ר' חנינא בן תרדיון ברענט מיט א ספר תורה אינאיינעם, עפעס זעט ער, די שאלה איז נאר וואס. א beautiful תוס', איך מיין מ'דארף מער נתפעל ווערן פון די תלמידים האבן געפרעגט וואס דער רבי האט געענטפערט, אמר לו, אמר להם, גיליון נשרפים ואותות פורחות. אז ער זעט אז די גיליון, די די קלף ווערט פארברענט, אבער די אותיות פליען ארויס. לכאורה וואס ער זאגט דא איז אויף זיך אויך, יא? אז פשט איז א מענטש קען מען נישט, ס'ליגט דא בעצם זיין צוואה, מסתם. און דאס איז אז מענטשן קען מען פארברענען, אבער אבער די רוח קען מען נישט פארברענען, די תורה, די תורה, דו קענסט נישט פארברענען, די תורה פארברענט זיך נישט, די תורה איז נישט flammable. דו קענסט פארברענען קלף, קענסט פארברענען גופים, אבער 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 דו קענסט נישט פארברענען, יא, דו קענסט פארברענען די idea, קענסט קענסט נישט פארברענען די תורה, קענסט פארברענען די אידישע גייסט, דאס קענסטו נישט פארברענען, ממילא וואס בעצם וואס ער זאגט פאר זיינע תלמידים איז, אז זיי קענען מיך נישט הרג'נען, זיי קענען ענק נישט הרג'נען, און ממילא דארפסט נישט מורא האבן פון זיי, ס'איז ס'איז אותיות פאר, די אותיות זענען פורחות, די אותיות זענען נאך דא, די אותיות קען מען נישט, די גיליון איז נשרף, אבער די גיליון איז נישט די נקודה. האבן זיי אים געזאגט, אף אתה פתח פיך ותכנס בך האש, דו האסט א וועג ווי דו קענסט פארברענט ווערן, אז דו וועסט אריין אטעמען פייער וועסטו דיך פארברענען, איז דו קענסט, you can take care your suffering, אמר להן מוטב שיטלנה מי שנתנה ואל יחמל לי בעצמו, זאל דער וואס האט עס גענומען זאל עס זאל עס צוריק נעמען און איך וועל גארנישט טון וועגן דעם. זאגט תוספות אז אז ווען איינער האט מורא אז ווען איינער איז נישט רבי חנינא בן תרדיון האט נישט די stamina, ווען איינער האט מורא אז אז ער האט אז ער מיט האבן יסורים, אזוי ווי די גמרא זאגט אלמלא נגדי לחנניה מישאל ועזריה, איינער מורא נישט קענען עומד זיין די יסורים קען ער זיך יא הרג'נען, און דאס איז דער תוס' זעט אויס א טעארעטישע תוס', unfortunately דאס איז ווייט פון א טעארעטישע תוס', עס איז געווען הלכה למעשה אין גלות, especially אין תקופה פון תוס' אין די הונדערט יאר פארדעם. אמר לו קלצנטרי אחד. קלצנטרי, זעהט זיך אויס דער מענטש וואס איז געווען אין טשארדזש פון די executioner, האט אים געזאגט, רבי, אם אני מרבה בשלהבת ונוטל סופגנית של צמר מעל לבך, אתה מביאני לחיי עולם הבא, אויב איך וועל, איך וועל, איך וועל דיך, איך וועל מאכן די פייער הייסער, איך וועל אראפנעמען די צמר, און אזוי וועסטו שטארבן גרינגער און שנעלער. איז ער געסט מיר חלק לעולם הבא, אמר לו הן, השבע לי, נשבע לו, האט אים געשוואוירן, מיד הרבה בשלהבת ונוטל סופגנית של צמר מעל לבו ויצא נשמתו במהרה. אף הוא קפץ, פחד. עס האט געהאט אזא עפעקט אויף דעם אויף דעם קלצינטרי אז קפץ ונפל לתוך העיר, יצאה בת קול ואמרה רבי חנינא בן תרדיון וקלצינטרי מזמנו הן לחיי עולם הבא, בכה ר' אמי יש קונה עולמו בשעה אחת ויש קונה עולמו בכמה שנים. ברוריה איז דאס איז געווען רבי חנינא בן תרדיון. רבי חנינא בן תרדיון זיין טאכטער איז אויך נידון געווארן אז וואס? להושיב בקובה של זונות. אינטערעסאנטע biographical detail, אז ברוריה דביתהו דר' מאיר ברתיה דרבי חנינא בן תרדיון הוה. ר' מאיר איז געווען א איידעם ביי רבי חנינא בן תרדיון. אמרה לו, האט ברוריה געזאגט פאר ר' מאיר'ן, זילי בי מילתא דיתבא אחתאי בקובה של זונות. ס'פאסט מיר נישט אז מיין שוועסטער זיצט אין א קובה של זונות. טו עפעס וועגן דעם. שקל תרכובה דדינרי האט ר' מאיר גענומען אסאך געלט, ואזל. אמר, אזוי, אי לא יתעבד בה, אי לא יתעבד בה איסורא, אויב זי האט נישט געזינדיגט, מתעבד ניסא. אי עבדה איסורא לא יתעבד לה ניסא. איז ער געזאגט בעצם ס'ווענדט זיך אין איר, ס'ווענדט זיך נישט אין מיך. איך וועל איר ארויסהעלפן, אבער ס'ווענדט זיך אויב זי איז ריין אדער נישט. אויב זי האט געזינדיגט, איז דעמאלטס האט נישט געשען קיין נס. אויב זי איז נאך ריין, וועט זיין א נס. אזל נקט נפשיה כחד פרשי, האט זיך פארשטעלט ווי א ווי א ווי א גוי. אמר לה, פרשי מיין איך איז א cavalry soldier, יא. אמר לה, השמיעיני לי, האט ער איר תובע געווען לדבר עבירה. אמרה ליה, דשתנא אנא. דאס מיינט אז דרך נשים, יא. יא, זאגט רשי, דרך נשים לי. אמר לה, מסרכנא מעשיך, כ'וועל ווארטן, כ'האב צייט. אמרה לו, ניין, נפישין טובא דשפירן מינאי, ס'איז דא שענערע פון מיר, וואס ווארטן אויף מיך, ס'איז דא בעסערע. אמר, האט ר' מאיר געזאגט שמע מינה לא עבדי איסורא. כל דאתא, אמרה ליה הכי, יעדער וואס קומט האט זי פארשיקט מיט דעם excuse, און יעדעם איינעם האט זי געמאכט די זעלבע מעשה, אז דרך נשים איז דא בעסערע, און אויב אזוי איז זי נאך ריין. איז אזל לגבי שומר דידה, איז ער געגאנגען צו די שומר, אמר ליה, הבינא עילאי, הבינא עילאה, געב מיך איבער, איך וויל איר אהיים נעמען. אמר מסתפינא במלכותא, די מלכות האט גוזר געווען אז זי דארף זיצן אין א קובה של זונות, איז איך וועל איר ארויסלאזן וועט מען האבן טענות אויף מיך. אמר ליה שקול תרכובה דדינרי, נעם געלט, פלגא פלך, האלב זאלסטו געבן שוחד פאר וועם דו דארפסט געבן, און פלגא ליהוי לך, און די אנדערע האלב זאלסטו נעמען פאר דיך. זאגט ער וכי שלמי מאי מאי, ווען ס'וועט זיך ענדיגן די געלט וואס מ'דארף געבן פאר די government, וואס זאל איך טון דעמאלטס? דעמאלטס איז דו קענסט נישט געבן קיין געלט און זיי וועלן שרייען וואס טוט מען דעמאלטס? אמר ליה אימא לאדם מאיר עינינו ומציל עס. זאג לאדם מאיר עינינו און עס טוט מיר ישועה. אמר ליה מי יימר דהכי איכא? ווער זאגט עס וועט העלפן? איך מיין, יא, נו, ווער, דו זאגסט, ווער זאגט? אמר ליה השתא חזית. הא? זייער שיין. משה חיים איז מעורר א געוואלדיגע נקודה, אז אויף די געלט האט ער נישט געפרעגט צו ס'וועט העלפן אדער נישט. ס'איז א universal שפראך וואס רעדט. אבער אלא דמאיר עינינו לאו דווקא העלפט. נו, אמר ליה השתא חזית, יעצט וועסטו זען. הוה הנהו כלבי דהוו קא אכלי אינשי, ס'איז געווען דארט watch dogs, וואס זיי, זיי האבן, זיי האבן געגעסן מענטשן. שקל כלא, האט גענומען זאמד, שדי בהו האט עס געווארפן אויף די הינט. הוו קאתו למיכלה, זענען געקומען אים פאר די שומר, זענען געקומען אים פארצוקן. אמר אלא דמאיר עינינו, שבקוהו. Finished. און זיי האבן אים אפגעלאזט. ויהבו ליה, איז למעשה האט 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 דער שומר איבערגעגעבן די שוועגערין פון ר' מאיר פאר ר' מאיר'ן. לסוף אשתמע מילתא בי מלכא. און די government האט געהערט פון דעם, אסקיע לאסקופה, האט מען געוואלט crucify ען די שומר. אמר האט ער געזאגט אלא דמאיר עינינו אחתיהו, מ'האט אים אראפגענומען פון דעם crucifix, מ'האט אים געלאזט גיין. אמרי ליה, מאי האי, וואס די שטיק, וואס איז יעצט געשען? פארוואס האבן אונז דיך אראפגעלאזט? אינטערעסאנטע מעשה. וואס איז פשט אז אונז האבן דיך נישט געקענט צובינדן? וואס איז דא געשען? האט ער געזאגט, אמר לך הוה מעשה, אתו חקרו לדמותיה דר' מאיר, האבן זיי אריינגעהאקט די דמות ר' מאיר, דאס איז די אלטע וועג פון מאכן א most wanted sign. יא, מ'האט געמאכט א sign, א picture פון ר' מאיר, כל דחזי לפיצויי פדין, לייתי, איינער וואס זעט, איינער וואס זעט דעם פארשוין, זאל אים שוין ברענגען אין א bounty אויף זיין קאפ. יומא חדא חזייה, איינער האט אים געזען, רהט אבתריה, רהט מקמיה, איז אוועק געלאפן, על לבית זונות, איז אריין געגאנגען בית הזונות, איכא דאמרי בישולא עובד כוכבים חזא, איז יש אומרים אז ער האט געזען דארט א טאפ וואס קאכט זיך דארט, א גוי'אישע טאפ, תמש בהא ומסיק בהא, האט ער געמאכט די אלטע trick וואס ער האט געמאכט, אריינגעשטעקט איין פינגער און גע taste די אנדערע פינגער, און יענער האט געטראכט אה דאס איז פארשטייט זיך נישט ר' מאיר, by the way איז א פחד נורא ווי ענדליך דאס איז צו די גמרא פון אחר די רבי פון ר' מאיר, יא ר' מאיר, אחר שטייט איז ארויסגעקומען דארט נאך ער האט געהערט אין בית מדרש אז מען האט געזאגט אז שבעה בנים שבאים חוץ מאחר האט ער געזינדיגט און ער איז געגאנגען תובע געווען א זונה לדבר עבירה, האט זי אים געזאגט. ולאו אלישע בן אבויה את, האט ער ארויסגעריסן, ס'איז געווען שבת, האט ער ארויסגעריסן א צנון פון די ערד, האט ער געזאגט אה, שמע מינה אחר היא, פון דא קומט די נאמען אחר, איז ר' מאיר ממש די זעלבע מין דאס, אה, שמע מינה אחר, לכאורה דאס איז געווען די, זייער אינטערעסאנט, יש לעיין וואס די משמעות פון דעם צושטעל איז, anyway, חזא תמש בהא ומסיק בהא, איכא דאמרי אתא אליהו, קומען אליהו, ווייל רגלי כסיף וישמע פארשטייט זיך, אידמי ליה כזונה, קרחת הייסט, אים געגעבן א גרויסע hug, און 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 די אויפטו דערפון איז אז אז א hug געבט מען נאר פאר איינער וואס מען קען גוט, איז פשט אז ער איז דארט געווען א א frequent visitor דארט. איז איז אמרי חס ושלום אי ר' מאיר הוה לא הוה עביד הכי. אבער למעשה ס'האט נישט געטויגט פאר ר' מאיר, איז קם ערק אתא לבבל. איכא דאמרי מאי מעשה, דאס איז די סיבה וואס ר' מאיר איז צום סוף אנגעקומען קיין בבל, ווייל אדער ווייל די government איז געווען wanted, אדער איכא דאמרי מעשה דברוריה, איז א מין שווערע מעשה דברוריה וואס עיין רשי, איך גיי נישט זאגן די מעשה, א שווערע מעשה. אה, נעמט ארויס זייער גוט, איך האב נישט געקענט לערנען, איך האב געזען די רשי נעכטן, ס'האט מיך אזוי צובראכן די רשי, אזוי, אה ס'איז נישט קיין דאס, אה פיין, בנימין זאגט בשם ר' איתן הענקין השם יקום דמו, ס'איז א מצוה נאכצוזאגן תורה בשמו, א יונגער תלמיד חכם איז געהארגעט געווארן, ס'איז סוף איז דובס בקבר, כפנים אז מ'דארף ארויסנעמען די רשי, די רשי איז א שווערע רשי, ס'האט מיך געבאדערט מורא'דיג שטארק, פיין, ברוך שכיוונתי, פיין. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן. ההולך לאיצטדיונים, מען האט גערעדט פון stadiums, איז ההולך לאיצטדיונים ולכרכום, איז אמאל אין די stadiums איז געווען gladiators, יא דאס איז געווען די א מורא'דיגע entertainment וואס איז געווען, געווען gladiators, זיי וואטשן ווי מענטשן הרג'נען זיך אדער מיט אנדערע מענטשן, אדער מיט חיות, און מענטשן פלעגן גיין פאר entertainment. איז ההולך לאיצטדיונים ולכרכום, כרכום איז א סירקוס, און מסתם איז געשטאנען קרקוס, אזוי שטעל איך זיך פאר, ס'איז געשטאנען קרקוס, און אין חזל איז ווען ס'איז דא Latin ווערטער אדער Greek ווערטער וואס ענדיגט זיך מיט א איס, אסאך מאל טוישט מען עס פאר א אים, אזוי ווי ליסטוס, ליסטוס מיינט א גנב אין Greek, און אין גמרא הייסט ער א ליסטים. איז דא נאך איינס א דוגמא פאר דעם, איך גיי עס נישט זאגן, אבער ס'איז א גוטס. Anyway. אסאך מאל לאזן זיי עס אבער. למשל? יא יא יא, ניין אסאך מאל איז דאס, אבער איז דא אסאך מאל וואס מ'טוישט עס. איך קען זיך איינהאלטן. איז וראה שם את הנחשים ואת החברים. so דאס איז פארשידענע shows וואס מען זעט דארט, כישוף מאכערס, מענטשן וואס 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 מיט שלענג אזוי ווי מיט די music. בוקעין און מוקעין און מוליעין וליליעין, בלורין, סלגורין, דאס איז פארשידענע אנדערע shows. זאכן וואס entertainment וואס מען מאכט דארט, הרי זה מושב לצים, מען האט נישט צו זוכן דארט, ועליהם הכתוב אומר, אשרי האיש אשר לא הלך, קומט אין מושב לצים לא ישב פארשטייט זיך, כי מתורת השם חפצו, ולמדת שדברים הללו מביאים את האדם לידי ביטול תורה. אז די פראבלעם פון גיין קוקן אלע שטותים, פון גיין צו shows, נישט ווייל מען זעט דארט געמיינע זאכן, ניין, לאו דווקא געמיינע זאכן, נאר עס איז ביטול תורה, מען האט נישט צו זוכן דארט, דארף זיצן אין בית מדרש און לערנען. גמרא ורמינהי. ההולכים לאצטדיונים מותר מפני שצווח ומציל, אז ס'איז מותר צו גיין, אדער ס'איז מותר I guess אים צו נעמען אלס א עדות און נישט קיין, ס'הייסט מותר. ההולכים. איין מינוט, ניין, וואס איז די הולכים? מ'לייגט אריין די הולכים אדער נישט? ניין, הולכים לאצטדיונים מותר מיינט זיי זענען מותר פאר עפעס, כדי I guess זענען מותר, זענען נישט קיין. אדער אדער מ'נעמט ארויס די הולכים. so מ'דארף ארויסנעמען די הולכים. מ'דארף זאגן לאצטדיונים מותר, מ'מעג גיין צו אצטדיונים, מפני שצווח ומציל. so דאס איז אויב די עולם איז באקאנט מיט די thumbs up און די thumbs down. אזוי צוגעגאנגען ancient Rome, און דאס איז well documented אז וואס איז געווען איז אז אויב איז געווען א fight, און און דעמאלטס איז אויב די עולם האט אים געגעבן א thumbs up איז דעמאלטס איז ער געבליבן לעבן, אויב די עולם האט געגעבן א thumbs down, דאס איז פאר די וואס איז באקאנט, איז געווען א thumbs down האט מען אים געהארגעט. איז זאגט די גמרא מען מעג גיין צו א gladiatorial fight, פארוואס? ווייל אזוי האסטו געגעבן א thumbs up, א פחד פון א זאך, אויב דו העסט גיין, וואס? דער קייזער האט אפגעמאכט ווער ס'באקומט א thumbs up און א thumbs down, און און די מען מעג גיין צו א gladiatorial fight, ווייל דעמאלטס וועט זיין א איד דארט וואס איז איינגעשפארט און דו העסט אים געבן א thumbs up און אזוי וועסטו ראטעווען א אידישע לעבן. איז למעשה יא דאס געבט היינט נישט קיין היתר צו גיין watch ן gladiator אבער אבער דאס איז א ס'איז א געוואלדיגע זאך ממש א מורא'דיגע אינטערעסאנטע איך קען הערן איך קען הערן די וואס קומט אריין אין בית מדרש און די רבי פרעגט אים וואס האסטו נעכטן געזוכט ביי די ביי די ביי די ביי די stadium זאגט ער וואס הייסט איך בין געגאנגען פאר פיקוח נפש א beautiful conversation וואס איז פארגעגאנגען בית מדרש די רבי זאגט ס'איז דער מושב לצים וואס האסטו צו זוכן דארט ביטול תורה קיום תורת השם חפצו זאגט ער וואס הייסט ממש פיקוח נפש איז געווען דארט א איד נעכטן און ס'איז געווען א thumbs up און thumbs down און וועגן מיר האט מען אים געזאגט א מצוה צו גיין און למעשה די גמרא האט אנגענומען זיין טענה למעשה איז טאקע א מצוה צו גיין unbelievable anyway איז אה גערעכט okay זאגט די גמרא ורמינהי, הולכים לאצטדיונים מותר מפני שצווח ומציל ולכרכר מותר, דאס איז די circus, פון א ישוב המדינה. so מ'מעג גיין צו די circus אלס ישוב המדינה. פארוואס? ניין, so כרכר מיינט נישט א circus. כ'האב געמיינט כרכר מיינט א circus. so כרכר מיינט א מצור, זאגט רש"י, זעסט? so ס'מיינט איז איך פארשטיי נישט אבער ווי די מעשה דא איז. ס'מיינט אז ווען מ'מאכט א siege, וואס האט א איד צו זוכן ביי א siege? so דארט איז געווען די party, דאס איז די ווארט. דארט איז געווען א circus, דאס איז די זאך. אז מ'מאכט א siege, וואס איז געשעט ביי א siege? איז מ'נעמט א גאנצע ריזיגע army, און מ'דארף יעצט זיצן. ס'איז א לאנגע מלחמת התשה. ס'נעמט, עס קען נעמען דריי יאר. וואס טוט מען מיט א army פון 100,000 מענטשן ארויס פון א שטאט פאר דריי יאר? ס'איז דא יום טוב אין די וואכן דארט. מ'קען מאכן ביזנעס דארט, מ'קען מאכן circus דארט, מ'קען מאכן entertainment דארט, און מ'מעג גיין. און מ'מעג גיין, אבער ובלבד שלא יתחשב עמהם. פשט איז אז דו טארסט נישט גיין ארויסהעלפן די legions דארט. דו דארפסט. ווי קענסטו אריינגיין אין די שטאט? I guess. so מ'גייט דארט איז מ'מעג גיין ווייל דעמאלטס וועסטו אפשר קענען עפעס אריינשווערצן פאר די אידן וואס וואוינען דארט. ובלבד שלא יתחשב עמהם. ואם נתחשב עמהם איז אסור. גמרא קשיא אצטדינין מאצטדינין, קשיא כרכר מכרכר. זאגט מיר בשלמא כרכר מכרכר קשיא כאן מתחשב עמהם כאן שאין מתחשב עמהם. אז דאס שטייט אין די ערשטע ברייתא מ'טאר נישט, דאס איז ווען מ'איז מתחשב עמהם, דאס שטייט אין די צווייטע ווען מ'איז נישט מתחשב עמהם. אלא אצטדינין מאצטדינין קשיא, זאגט גמרא תנאי דתניא. אין הולכין לאצטדינין מפני מושב לצים, רבי נתן מתיר מפני שני דברים, אחד מפני שצווח ומציל, ואחד מפני שמעיד אשה לעשויה, נאך א מצוה וואס מ'קען אויפטון, און דאס איז אז מ'קען מעיד זיין עדות אשה. אז אויב דו האסט געזען נעבעך אז ס'איז געפאלן א איד די victim און ס'איז נישט געלונגען די צווח ומציל, האסטו ווידער א אויפטו אז דו קענסט מתיר זיין זיין ווייב, זיין ווייב איז אן עגונה. so די ערשטע ברייתא איז געווען away פון די תירוץ פון הצלת נפשות, פון דעסטוועגן נאך זאגט ער אז מ'טאר נישט גיין? ס'איז א מחלוקת, יא יא, מ'טאר נישט גיין, ס'איז א מושב לצים, יא, דאס איז א מושב לצים, הונדערט פראצענט, מיט דעם אלע תירוצים איז א מושב לצים. תנו רבנן אין הולכין לתיאטראות, דאס איז צום טעאטער, ולקרקסאות, דאס איז די circuses, מפני שמזבלין שם זיבול לעבודת כוכבים דברי מאיר, ווייל מ'ברענגט דארט פארשידענע ענינים פאר עבודת כוכבים, ס'איז די Olympics, וואס יעדער איינער ווייסט, די Olympics עד היום הייבן זיך אן מיט א ceremony פון מענטשן וואס לויפן מיט torches, ס'איז א זכר פאר ancient Greece, ווער איז געווען די god פון די Olympics? אפאלא מיין איך, איך מיין אפאלא איז די god פון די Olympics, און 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 די Olympics עד היום הייבט זיך אן מיט די torches וואס מען נעמט פון מיין איך מיין אז מען צינדט אן די torches אין Greece, די שטות גייט נאך אן עד היום הזה, מען צינדט עס אן אין Greece, מען ברענגט די פייער ביז די דורך, אזוי הייבט זיך עס אן. anyway. דאס איז די literal די ווארט אז חוץ לארץ איז מנהג אבותינו בידיים. יא, זייער גוט. נישט קיין שום משמעות, קיינער ווייסט אפילו נישט פון וואס מען רעדט דארט. ווי גייען מיר ווייטער? וחכמים אומרים מקום שמזבלין אסור מפני חשד עבודת כוכבים, מקום שאין מזבלין שם אסור מפני מושב לצים. so ממה נפשך אסור. so די שאלה איז נאר צו ס'איז אסור אלס עבודה זרה, צו ס'איז אסור אלס מושב לצים. זאגט די גמרא מאי בינייהו, אמר רבי חנינא מסוריא, נתן ונתן איכא בינייהו. אז. די שאלה צו מ'מעג טון ביזנעס ביי די circus איז אויב די ווארט איז מפני שמזבלין שם לעבודת כוכבים איז דעמאלטס איז דא דא א מעג מען נישט מאכן דא ביזנעס ווייל ס'איז דא דא א situation פון עבודה זרה אבער אויב די פראבלעם איז א מושב לצים נו ביזנעס מעג מען טון מיט לצים אויך איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם כ'מיין דאס איז פשט. ס'מיינט אויף נאכדעם אדער אויף פארדעם? בשעת מעשה. וואס מיינט? אז ס'איז בדיעבד. יא. okay. דרש רבי שמעון בן פזי. מאי דכתיב אשרי האיש אשר לא הלך בעצת הרשעים ובדרך תמים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. וכי מאחר שלא הלך, מאחר שלא הלך היכן עמד, ומאחר שלא עמד היכן ישב, ומאחר שלא ישב היכן לץ. יא מורא'דיגע שאלה. זאגסט דאך לא ישב, ער איז דאך נישט געגאנגען, אויב איז ער נישט געגאנגען איז ער נישט אנגעקומען דאס און נכשל צו ווערן אין דעם גאנצן ענין. איז אויב אזוי ווי איז עס צוגעקומען? זאגט די גמרא זייער פשוט, אך און וויי, אונז אלע קען מיר דאס personally, אלא לומר לך שמלך סופו לעמוד ומעמד סופו לישב, וישב סופו ללץ, והמלצת עליו הכתוב ומלחמתו חכמה לך, והמלצת לבד תשא. ס'מיינט אזוי, אז אוודאי קיינער ווערט נישט קיין לץ אין איין טאג. ס'איז דא ליידיגייערס, ס'איז דא bums, יעדער ווייסט ווער די bums זענען. קיינער איז נאך קיינמאל נישט אויפגעשטאנען און זיין א bum. נאר וואס געשעהט איז, אז מען גייט און מען שטייט דארט לעבן די קופקע און דו ביסט נישט איינער פון די חברה, און שטייסט אין די זייט און הערסט אויס. שטייסט אין די זייט און הערסט אויס, ביסט דארט לאנג גענוג, לייגסט דיין פיס אויף א בענקל אזוי האלבוועגס, די חברה זיצן דארט, לייגסט ארויף א פיס אויף די בענקל, און נאכדעם נעמסטו א קאווע נאך אויכעט, און נאכדעם ווארפסטו אריין א comment, ביז דו ווערסט א תושב דארט באקומסטו א seat, ווערסט א seat גייסטו פירן די קופקע, און ווערסט א full fledged לץ. at וועלכע point ביסטו געווארן א bum? קיינער ווייסט נישט. דאס איז א גוטע שאלה. איז נישט קלאר ווען דו ביסט געווארן, אבער וואס ער זאגט איז אז לא הלך, גיי נישט אדורך, זיי שטייען דארט, גיי נישט דארט, יעדער ווייסט ווי די, גיי זיץ אויף א אנדערע טיש, גיי גיי בכלל נישט אין יענע גאנצע געגנט. אמר ר' אמר ר' אלעזר כל המתלוצץ. יא, די נסיון איז נישט ווען מען האט די נסיון, נסיון איז בכלל נישט אהין צו גיין. יא ווי עוצם עיניו מראות ברע זאגט די גמרא בבא בתרא נקרא רשע. איינער וואס גייט אין א פלאץ און ער ווערט נישט נכשל הייסט א רשע, וואס האסטו צו גיין? דאס איז ממש די גמרא. אשרי האיש אשר לא הלך, גיי נישט, גיי, יעדער ווייסט ווי מען טאר נישט גיין, יעדער ווייסט פארוואס דו גייסט דארט, קענסט דאך גיין די אנדערע וועג אויך. דער וואס עוצם עיניו מראות ברע איז איז דאך יא די מעשה מיט רב שטיינמאן מיט די קאפל מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די rim ארום די קאפל. יא, ס'איז אריינגעקומען א בחור צו רב שטיינמאן, האט אים געוויזן צוויי קאפלעך, איינס מיט א rim און איינס אן א אן א rim. און ער האט געפרעגט פאר פאר הרב שטיינמעץ דער ראש ישיבה זעט א חילוק צווישן די צוויי קאפלעך? האט ער געזאגט ניין, זעט אויס די זעלבע. זאגט מיין ראש ישיבה, פאר איין קאפל ווארפט ער מיך ארויס און די אנדערע קאפל איז okay. איז זאגט הרב שטיינמאן טאקע משוגע איך פארשטיי נישט פארוואס, אבער אויב איז נישטא קיין חילוק וואס גייט דיך טאקע אן צו גיין די אנדערע? איז איז אויב דו האסט צוויי וועגן וואס גייט דיך טאקע אן צו גיין די אנדערע וועג? איז לא כרחך דאס איז די ווארט. איז אשר שלא הלך, אמר רבי אלעזר כל המתלוצץ יסורים באין עליו שנאמר ועתה אל תתלוצצו פן יתחזקו מוסרותיכם. מוסריכם. איז איינער וואס איז מתלוצץ איז קומט אים צו צו יסורים. אמר להו רבא לרבנן במטותא בעינא מינייכו דלא תתלוצצו. איך בעט ענק, איך בעט זיינע תלמידים, לצנות נישט. לצנות מיינט אוועק אוועק לאכן, אפלאכן, אפלאכן א ערנסטע זאך. מיין טאטע זאגט אייביג אין זיינע שיחות אז לצנות מיינט נישט מאכן jokes. לצנות, די הגדרה פון לצנות איז אפלאכן א ערנסטע זאך. דאס איז די גדר. איז רבא האט געבעטן זיינע תלמידים, במטותא בעינא מינייכו דלא תתלוצצו דלא ליתי עלייכו יסורין, אמר רב קטינא כל המתלוצץ, מזונותיו מתמעטין, איז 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 עס וועט נישט שאטן די פרנסה, שנאמר, משוך ידך ותלוצץ, אמר ריש לקיש כל המתלוצץ נופל בגיהנום, שנאמר זה יאיר את שמו, עושה בעברו זדון, ואין עברו אלא גיהנום, שנאמר יום עברו היום. אמר רבי אושעיא כל המתייאר נופל בגיהנום, איינער וואס איז א בעל גאוה, איז ער דאך וועט אנקומען אין גיהנום שנאמר זייד יאיר את שמו עושה בעברי זדון ואין עברי גיהנום שנאמר איז דער יאיר יא זייד יאיר איז האט מען פריער מדגיש געווען די לץ עלעמענט פון די לץ פון די פון די בעל גאווה יעצט איז מען עומד אויף דעם אויף דעם גאווה עלעמענט שמו שנאמר יום עברי היום ההיא אמר רבי חנילאי בר חנילאי אדער עפעס אנדערש בר חנילאי אמר רבי תנחום בר חנילאי יא אסאך מער likely כל המתלוצץ גורם כליה לעולם שנאמר ועתה אל תתלוצצו פן יחסרו מוסרותיכם כי כלו ונחרצו שמעתי איז אז יא און ס'ברענגט כליה, אמר רבי אלעזר קשה קשה היא, וואס? ליצנות, שתחילתו יסורים וסופו כליה. אוי איז א פחד נורא. so לאמיר לאמיר נישט ענדיגן מיט דעם. דרש רבי שמעון בן פזי אשרי האיש אשר לא הלך. וואס רעדט מען דארט? לטרטיאות ולקרקסאות של עובד כוכבים. מ'גייט נישט אין טיאטער. אשרי האיש אשר לא הלך צום טיאטער, צו די סירקוס, מ'האט נישט צו זוכן דארט. ובדרך התמים לא עמד, זה שלא עמד בקנגיון. וואס איז קנגיון? hunting. איז דא עפעס א ווארט וואס sound ווי קענגען? קענגען איז Latin מסתם. יא, זיי האבן נישט געוואוסט וואס קענגערו זענען. ומושב לצים לא ישב שלא ישב בתחבולות. שמא יאמר אדם, וואס הייסט בתחבולות? תחבולות מיינט שטיק. וואס מיינט עס דא? okay. okay. יא, תחבולות מיינט יא, זייער גוט, ס'מיינט אזעלכע magic. שמא יאמר אדם אויב לייגט ליט אויס אויף געזאגט ולא עמדתי בקנין אלך ואתגרה בשינה, זאל איך שלאפן. תלמוד לומר צריך יום ולילה, וואס זאל איך טון, איך האב דאך נישט וואס צו טון, נעמסט מיך אוועק אלע מיין צייט. זאגסט איך קען נישט האבן קיין TikTok מיט shorts מיט גארנישט, וואס זאל איך טון, איך בין משוגע געווען. וואס הייסט ביסט משוגע געווען, ס'דא וואס צו טון. תורתו הגה יום ולילה איז איז פארקערט, דאס איז בעצם די idea. דעמאלטס ווען דו ווילסט פארברענען די צייט. דעמאלטס דארף מען לערנען, ווייל ווען דו ארבעטסט און דו עסט און דו שלאפסט, איז טוסטו נישט דאס און נישט דאס. איז דאס איז די ווארט, די ווארט איז אז דיין entertainment וואס דו דארפסט טון, איז דו דארפסט דיך אנפילן מיט תורה. און דעמאלטס איז דאס, זאל מען זוכה זיין. Exactly. So, עס איז נישט אנפילן מיט שטותים, עס איז אנפילן מיט תורה, דעמאלטס וועט זיין גוט.